Witajcie moi roztomili, co mnie oglądacie na TikToku, czy na Facebooku, czy na YouTubie. Mam do was taką informację, że moje prorocze słowa sprzed paru miesięcy się chyba spełnią. A gadał wtedy, że nie werci się belować na tych, co obiecują tak bez gwarancji, że nam dadzą język, bo język to za mało, trzeba by było jeszcze mieć etniczność i odpowiednie województwo Ino-Ziem Górnośląskich. No a teraz nawet tego języka chyba nie będziemy mieli, bo według wszelkich znaków na niebie i ziemi Punt Trzaskowski pikuje w dół, w korkociąg i ten jego fliger się rozpieprzy. Na szczęście Nawrocki też nie szybuje do góry i no w dół i nie będziemy mieli tego wroga śląskości. Tak samo nie mamy co liczyć na pana Hołownię, bo on twierdzi, że Ślązacy to Polacy, a ja nie jest Polok. A ja nie. I dużo takich Ślązaków jest, co nie są Polakami. Więc też na niego nie mamy co liczyć, że wygrał wybory i podpisze ustawa, nawet kto by ją tam nie zagłosował. A może być tak, że wybory wygrał ktoś z tych, na których my się nie pytali. I bez to trzeba. Jak idziecie na jakiś tref, obojętnie z kim, obojętnie kto to jest, jak się nazywa, jak się mianuje, to pytajcie o te 3 rzeczy. O język śląski, o województwo w historycznych granicach górnośląskie i pytajcie się o etniczność. Choćby te pierwsze 2 ktoś obiecał i gwarantował, to się bercie na niego balować. Bo tak richtig dzisiaj wszyscy mają takie same poglądy gospodarcze jak Trump. Jeszcze niedawno go chcieli rozszylać, zrobić z niego ruskiego szpiega, a dzisiaj trzęsą galotami. No i oby wam się darzyło tak jak mnie, albo jeszcze lepiej. I żebyśmy jakoś to przetrwali. Do już zaś, z pomboczkiem.